Ti paɣa Duuma Naawuni na so ŋun chaɣi ti lahi giligi yooni n-lo noli maa hali ti nya noli maa wabahigu, ka niŋdi addu'a n-tiri ninvuɣ shɛba ban kam kpaŋ bɛ maŋa n-yina ti tafsirinima puuni nti sɔŋ ka yɛltɔɣa maa tooi kpuɣi n-chaŋ luɣili kam zaa gabaadaya. Ka ti suhiri Duuma Naawuni ŋun kam zaŋ binshɛɣu zaŋ ti Naawuni tim o din gari lala. Ka ti lahi paɣi Duuma Naawuni ka suhiri Naawuni, Naawuni paɣim ti suhudoo yuŋ ŋɔ maa puuni. Suhudoo maa nyaaŋa ŋuni Duuma Naawuni o yolisi n-ti alaafee ni ariziki ni nyɛvili waɣinli din yɛn chaɣi ti paai yuma ni aliheri biɛhigu puuni. Goli maa naaribu ŋɔ maa, Zakatul Fitr, di nyɛla binshɛɣu din yɛn kana pɔi ka ti naan puhi chuɣu. Di zuɣu ŋun kam na bi ti o Zakatul Fitr, o kpaŋ o maŋ pam ka o tooi yihi lala Zakatul Fitr maa n-zaŋ ti din tooi ni ba zaŋ ti ninvuɣ shɛba. Bɛ di yuya ni a tooi yihi li pɔi ka bɛ naan puhi chuɣu maa. Bɛ di yuya ni a tooi yihi li pɔi ka bɛ naan puhi chuɣu. Di mi gbaarila bindiri shɛŋa yin tooi dira ka a ni tooi tooi li ka o ni tooi zaŋ li niŋ bindirigu bee a yi ni a yɛn bela suhupiɛlli puuni o gba bela suhupiɛlli puuni. Lala maa di daa mali anfaani pam ni amaa a bi ti ti zakatul fitiri ka bee puhi chuɣu naai ka a yi tiri ni o ni sara m-bala. Amaa zakatul fitiri maa ni daadam nolori ni di yilimi ni faashee a ti zakatul fitiri pa ka di naan du. To di zuɣu ka ti kpaŋsiri musulinima ni kpaŋ bɛ maŋ pam zakat fitiri maa ka ti naan tooi ti ti li. Goli maa mi di yi leei ka wai kabirimi Alamisi tin puhi chuɣu. O mi paadimi Alijimma tin puhi. Ti mi kpɛŋ ŋɔ tin yɛn puhi ti jiŋli maa shɛm. Ŋun kam puhiri Masjid Kubra palo maa puuni ka ti laɣindi puhira. Biɛɣu n-nyɛ kurigu ayopɔin zaa to ka sokam mali shili n-kana jiŋli maa puuni. Kurigu ayopɔin ni minti pihita ti bɛ ti puhi jiŋli ka ti kpamdi musulinim jaande bɛ daa yim na bɔbu ni yaɣa ka ti laɣim ka ti puhi kpe ŋɔ maa. Ni ma Naawuni tim ti nyɛvili waɣinli. Jiŋli maa yi daa puhi naan paai zaawuni. Ti ni ʒini jiŋli ŋɔ puuni Ti niŋ tabisiri shɛŋa ka bɛ tooi kpuɣiri chani luɣili kam maa zaa gabaadaya, ka ti zali tabisiri maa ti mini saan gahinda ban daa yɛn laɣim ka lala zalibu maa ka di ʒili. Ti daa n-karim Kur'aani ka suhi Naawuni ti Ghana zaa gabaadaya, Dagbaŋ zaa gabaadaya, Savelugu zaa gabaadaya nti pahi ti maŋmaŋa, ti bihi nti paɣiba nti bihi ti kam ni kam, ti daa n-suhi Naawuni ti sokam zaa gabaadaya ni ma Naawuni paai n-ti di saha. Naawuni tim ti alaafee. Kullu aam wa nahnu bi khairin wal aafiyah. Wa rizqul jadid bee wa rizqul kasir. Haza wa salam.